sengathi i-warrant of arrest ka-Brown Mokgotsi iyalungiswa. Ubunyani balonto leyo hayi andiyazi, ndinibalisela nje le endisayivile okweli xeshana. Bafethu nizakhumbula andithi ndinibalisele into yoba uMinister of Social Development uSisi Tholashe kukhona amahimi moba i-Chinese government yadonate ngemoto ezimbini under igama le-ANC Women's League. Ezo moto ezo kwakhona into ethi uyawazithatha yena waze wazibhalisa under amagama abantwana bakhe unyana nentombi. There was about R1 million imoto zakhona because enye yi-400 and something thousand, enye yi-500 and something thousand. Okay. Hayi ke bokuthe kungephi kwavakala into yoba the very same sis ingathi kukhona umuntu osekeza nezitholo zoba wabona i-advert thile, wathatha lo advert leyo ebona umsebenzi kagovernment wa-applya, uthe applyile ecingela into yoba uzosebenza umsebenzi thizeni, waze wathathwa wayosebenza kwi-private household yakhe uSisi Tholashe. Ehola under umuntu osebenza kwa-government because ingathi umsebenzi wakhona bekezosebenza kwi-government property, kanti usiwa kutweni kwi-private property yakhe uSisi. Hayi ke ngathi bekehola phaa koboma 15k. I'm speaking under correction in terms of the figure ne. Hayi kuthe kusenjalo wabe sithi lo muntu loyo and then uthe ehola inyanga nenyanga bekenyanzeleka into yoba athathe almost i-50% yalo mali yakhe ayinikeze intombi kaSisi, intombi ka-Minister of Social Development. Hayi ke zivelile izithole ezinjalo. Kubonakala ke ngoku ingathi uSisi lona uye wathi hayi man, oyena muntu obhizi ngokungcolisana negama lakhe ngulumka Oliphant owayesebenza khona kulapho kula office lena qha ke ingathi ziye zangqila ngqubana nje pha bangayicalanye. So uchola yena ke ngoku hayibo interviewer nje kwa SABC uthi nje uthetha ukuthini uMinister wakwa-Social Development xa uSisi xa ezatsho njalo kukuthi ke phofu uSisi yena qobo lo nguye umuntu owaya eParlamente waze wafika yena eParlamente watsho wathi i-Chinese government idonate ngemoto. Imoto ezo ezingakange zibe ziyaziwa yi-ANC Women's League because bake babuzwa bathi abaziniki sibona ngalonto leyo. Wathi uthetha ukuthini xa ezinye zezinto ezafuna ukuthi mina ndingcolise ngegama lakhe yena self kunguye umuntu owafike wathetha izindaba eParlament. Hayi ke sekethetha nezinye zoba uSisi lowo waqoqa ngathi uke wa-appointa noku-appointa i-Director General ngaphandle kwe-approval ka-President Cyril Ramaphosa yilili yelele. Hey kukuthi uSisi uke wabuzwa after izitholo zokuqala zemoto ezi wangumuntu othi akazustepha down yena uzalindela ukuba uPresident Cyril Ramaphosa uthini. Hayi ke nankulumka ngoku uthi nje uhlele ethembeni, uhlele emlindweni enayo lithemba loba uPresident Cyril Ramaphosa will do right. Nindibona ndithwele izandla enhloko nje kukumangala. Ininzi lento seyivela apha. Phofu ke i-ANC inoba nayo iyabona into abakwenzekani nge-ANC uqobo because nje abantu nge-Freedom Day babengekho. Namhlanje i-Workers Day bebe-addressa abantu kungekho bantu. So sebeyeqhela into yoba ku-addresswane nezitulo nje ezingenabantu. Hayi bawumoshile umbutho wokhokho bethu Malimpando yesono. Now we have a minister today who uses an arm of the state, which is the administration, to speak about issues that are related to her organization as a political person and also for parliament. Let me take you back. I'll then come back to the issues within the department. What has been in the public domain as we are talking now, the minister stole from the ANC. There were cars that were found that were donated. Maybe let me say she is the one who told Parliament that the cars were with her position and these cars were meant to go to the ANC. This is the minister who tells Parliament this, not Lumka Oliphant. You speak also about the New York trip. She told Parliament that she used 3 million to go to New York, not Lumka Oliphant. The minister then gave the DG 5 years instead of the 1 year the cabinet and the president gave her. That was not Lumka Oliphant. The minister has had also people in her office
who are not qualifying. That was not Lumka Oliphant that appointed those people. She advertised the department, she advertised the position of the DG without getting the approval from the president. That was not Lumka Oliphant. So now journalists go out and they find that actually these cars were from, they are registered in her son and her daughter. Where am I fitting in here? Where is the department fitting in here? Okay, the latest, which I think the country has been very appalled by, she is the one who took money from her domestic worker, money that this woman has been paid by the state to look after the state residents. She was not even in the state residence. Now, where does Lumka Oliphant come in here? Okay, I see they're talking about as well due process. If there was due process, we don't have the bundles, we don't have the evidence, they keep on dilly-dallying, and because it is not their money that they're using, it's the taxpayers' money. When I wanted them to come to the table and we negotiate and we leave each other amicably, they failed to do that. Now, I'm saying, I want to go back to my job because the DG is not there. We hope the president is going to do the right thing very soon.